91-inik ukioqaraluarluni aamma atuakkamik saqqummersitsisoqarsinnaavoq. Kristian Johansen utoqqarsuanngoreeraluarluni naammassisaqarnini qujamasuutigaa. Iluunerup ilaa taama ilimasunngilluinnarlunga taamatut naammassisaqarama nuannaaqaanga. Allatut oqarfiunngilaq, nuannaaqaanga. Allanittaaq ilanngutassiissalluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunu ukiuni kingullerni sisamani raajakilliartupiloorpoq. Taamaakkaluartoq Naalakkersuisut ilisimatusartut misissuinerit aallaavigalugit pisassiissutissatut inassutaanniit arfineq-marloriaatingajammik pisassiinerulersaarput. Atlantikup avannaata kitaani aalisarneq pillugu suleqatigiiffik NAFU ilisimatusartut misissuinerit aallaavigalugit piujuartitsineq tunngavigalugu qanoq pisassiitigisoqartassanersoq Naalakkersuisunut inassuteqartartuuvoq. Tunu ukiuni kingullerni pingasuni raajakilliartupiloorpoq. Tassa raajakillisaataanngitsumik aalisarneqarnissaannut qummut killinganinngarnit 42 procentinik ikilinerullutik. Tamanna aalisapilunnermik ilaatigut pissuteqarpoq. Taamaammat raajat nungutsaaliorniarlugit 1000 tonsiinnarmik Tunumi aappaagu raajartassiisoqassasoq ilisimatusartut inassutigigaluarpaat. Naalakkersuisulli siunnersuutaanni tusarniaassutiginneqaleruttortumi 6850 tonsinik pisassiisoqassasoq allaqqavoq. Taamaalilluni ilisimatusartut inassutaanniit arfineq-marloriaatingajammik amerlanerusunik raajartassiisoqassaaq. Det, det kan betyde, det er, at bestanden falder yderligere. Tamanna raajakilleriaqqinnermik raajartallu raajartarineqarsinnaasunit amerlanerujuarnerannik kinguneqarsinnaavoq. Raajakilliorneq malittarisassanik allannguinikkuinnaq ilorraap tungaanukartinneqarsinnaavoq. 1000 tonsinillu raajartassiinissamik inassuteqarnikkut tassa taamaaliorniarsarivugut. Ved at anbefale, at der kan fiskes 1000 ton. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen tamanna pillugu oqaloqatigiumagaluarparput sulili akinani. Sisimiuni angut 27-nik ukiulik 16-inik ukiulimmut sapaatip akunnerata naanerani sakkortuumik nakuusersimasutut pasineqarluni Sisimiuni politiinit tigusarineqarpoq Qeqqatalu Eqqartuussisoqarfiani ippassaq sisamanngornermi sassartinneqarluni. Saassussineq sapaammi unnuakkut nalunaaqutaq marluk pingasullu akornanni pisoq Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookimi gruppernerminni ilisimannittussarsiornerminni marlunngormat saqqummiuppaat. Angut marloriarluni nakuusersimasutut pasineqarpoq, nakuusernerup aappaanut pinngitsuunerarpoq, aappaali nassuerutigalugu. Angut sapaatit akunnerini sisamani tigummigallagassanngortinneqarpoq, taamaalillutik politiit suliaq misissuiffigissavaat, Sisimiuni politikommissæri Karl Jørgen Lennert oqarpoq. 16-inik ukiulik saassunneqarnermi kingorna annertuumik ajoqusersimanera pissutigalugu Danmarkimi Rigshospitalimut aallarunneqarpoq. Nunatta ilaani Issittumi orpilersuineq soorlu nunatta kujataani Tasermiuni silap pissusianut iluaqutaanavianngitsoq Pinngortitaleriffik tusagassiuutinut allappoq. Issittumi orpilersuinikkut nunarsuarput nilloriartortilernagu kissannerulersinneqaannassasoq ilisimatusartut oqaatigaat. Nunarput nunallu Issittumiittut allat silap kissakkiartorunnaarnissaanut iluaqutissatut orpilersornissaanut sooq piukkunnaateqannginnersut ilisimatusartut Pinngortitaleriffimmeersut ilisimatusaqataasullu Aarhus Universitetimeersut Cambridge Universitetimeersullu nassuiaateqarfigaat. Issittumimi nunat orpeqarfiunngitsut nunarsuatsinni orpeqarfinnit tamanit annertunerpaamik kulstoffimik iioraasuusuunerat tamatumani nassuiaatigineqarluni. Kujataani sumiiffinni arfinilinni eqqakkat 13 tonsit aasaanerani ukiallu ingerlanerani katersorneqarlutik piiarneqarput. Inuusuttut siutiumeersut Kujataani sumiiffinni assigiinngitsuni arfinilinni eqqakkanik katersisuupput. Qaqortumi, Narsami, Eqalugaarsunni, Alluitsupaani, Igaliku Kujallermi Igalikumilu saliisoqarpoq. Sissiukkani ilaatigullu aalisartut piniartullu pequtaasiviisa eqqaani saliisoqarluni. Salitassat sumiiffiit ilaanni annikinnerupput sumiiffiillu ilaanni annertunerullutik. Siutiu, Arctic Clean Up aamma Innovation South Greenland ataatsimoorlutik avatangiisimik saliinermik piviusunngortitsisuupput. Suliniut avatangiisitsinnut mingutsitsinerunnginnermik kinguneqartitsivoq sumiiffinni qanimut suleqatigiinneq inuusuttullu piumassuseqartut peqatigineqarnerisigut. Tamannalu maligassiuinermik takutitsinerusoq Innovation South Greenland tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. USA-mi Berlinimilu pisut takusaqarfigitinnagit Hollandiliaqqaalaassaagut. Amsterdamimi isikkamik arsaalluni ippassaq unammisoqareernerani Israelimiut qulinit ikinnerunngitsut inuusuttunit katunneqarlutik nakuuserfigineqartut Hollandimi tusagassiuutit allaaserigaat nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Israelimiunullu nakuusersimasutut pasineqartut 57-it tigusarineqartut Hollandimi politiit oqaaseqartartuat paasissutissiivoq. Israelimiut sakkutuuisa nunaqqatitik arsaattunik isiginnaariarnikut timmisartut aamma annaassiniartartut nakorsallu eqimattat ikiorsiullugit Amsterdamimiit qimagussorneqassasut paasissutissiissutigaat. Israelimiut Amsterdamimiittut akunnittarfinni ineeqqaminniiginnassasut Israelimi isumannaallisaanermut ministereqarfimmit inassutigineqarpoq. Donald Trumpip USA-mi præsidentitut januaarip ulluisa 20-ani ivertinneqaruni præsidentip illorsuani pisortassani saqqummiuppaa, tassaavorlu 67-inik ukiulik Susie Wiles. Atorfik pissaaneqaqisoq USA-mi aatsaavissuaq arnamik inuttalerneqarpoq. Donald Trumpip qineqqusaarnerata aaqqissuunneqarnerani qullersatut inissisimasoq Susie Wiles taamaalilluni præsidentip illorsuani pisortaqarfimmiut siuttuattut atorfinittussanngorpoq. Berlinimi qarmarsuup uppisinneqarnerata ukiut 35-nngortorsiorneranut atatillugu eqqumiitsuliat illoqarfimmi saqqummersinneqarput. Berlinip qarmarsua 1961-imi qarmarneqarpoq. 156,4 kilometerisut isorartutigaluni. Qarmarsuup sananeqarnissaa Sovjetunionip naalakkersuisuinit kommunistiskiusunit taamani suliakkiissutigineqarluni. Nunat killernit isummat taamani tyskit kangiatungaaniittut siaruaatinnginnissaat Sovjetunionimit qarmarsualiornikkut anguniarneqarluni. Tamannalu saniatigut Tysklandip kangianiit kitaanut qimaasut ikilisinniarlugit. Berlinip qarmarsuata annerpaartaa peerneqarnikuuvoq, sumiiffiilli ilaanni suli qarmarsuup ilamernga suli piuvoq. Takornarnianut takusassiatut ilaatigut atorneqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ullumi ulloq 91-inik ukiulimmut ulloq immikkuullarilluinnarpoq. Kristian Johansen maanna Sisimiormiuusoq atuakkiaminik saqqummersitsimmat najuuppugut. 85-iliimmat taalliaqa. Kristian Johansenip saqqummersitsinini ima aallarnerpaa. Kristian Johansen killerni peroriartortup inuunermi annersaa aalisartutut raajarniutaatilittullu inuussutissarsiuteqartup oqaluffimmi pattattuusareeraluarluni ilinnialernissi siunniuppaa. 60-inik ukioqalernissara qaammat ataasiinnanngortoq. Atuariartorpunga ukkaliitut. Naak aalisartuunermini assani atorluarnikuugaluaqisut sapiunnani ilinnialerpoq. Soorunami mersueqqaaraluarpara assakka qerattarnikuuqqimmata aammalu kitsip nerinnikuullugit ila. Kisianni tassa qujasaqaaga atuariartorsimagama. Soraarninngulereeraluarluni ukiorpassuarni pattattuujuarpoq. Pattattuuga ukiut 25 sinnilaarlugit. Kristian Johansenip pattattutut ilinniarnermini nuusersuineq ilikkarpaa. Ilikkagaasalu kinguneraat atuakkamik taallanik erinalinnik nuutilersukkaminik saqqummersitsinera. Atuagaq taallat erinalersorlugit tamaasa uanga erinniannik kisianni aamma amerlapput erinaq tusaqquuinnagaq nuutitaqanngitsoq ila. Nuusiorlugu suliarisarakkit taamaattumik tassa oqartarpoq immaqa erinat sisamat atorneqarsinnaasunngorlugu erinarsorumagaanni. Anersaara tassaniippoq. Kristian Johansenip meeraalluni nuuserlutik pattattartut nuannaartorisimaqai. Taamaattumillu killiit atuarfiata paarnaaqqasaraluartup ammanera nalaaraangamiuk pattakkiapallattarsimavoq. Taallaatinilu saqqummersikkusuummerpai. Ilungullimi akissaqaraluaruma erinaatikka taallaatikka suliaritissagaluarpakka. Oqarpoq: Akinissanngilatit qaakkit. Taamaalilluta tassa suliaralugu aallartippagut. Kristianip kammassuata ernutaata Kaali Siegstadip aningaasaliisussarsiornermigut saqqummersitsinissaq piviusunngortippaa. Tassa Kaalip taakku suliarigamigit inerlugillu oqarpoq: Toqqoqqinneqassanngillat, atuanngortariaqarput. Tassa taanna akueraara. Tassalu suleqatigiinnerput Kaaliinalu Kaalilu pingasuulluta. Tassa suleqatigiinnitta inernera taakku atuaranngorlutik. Utoqqarsuanngoreeraluarluni naammassisaqarnini qujamasuutigeqaa. Inuunerup ilaa taama ilimasunngilluinnarlunga taamatut naammassisaqarama nuannaaqaanga. Allatut oqarfiunngilaq, nuannaaqaanga. Atuagaq Kristian Johansenip suliai Forlaget Iguala suleqatigalugu saqqummersinneqarpoq. Unnummut ilanngutassiaatigut tamakkuupput. Tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqareerpat, arfineq-pingasunut qiteqquppat, Niels Lyngekkut illuat katersugaasivinngortitaasimanera sammineqartoq isiginnaarsinnaavat. Tallimanngornerummallu arfineq-pingasunut aqqusaaq aallakaatinneqartoq isiginnaarsinnaallugu. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.